Renga misiwani wana wala ndakati wangozana we Allah nianjokeza nakasa ndo sasokenda wae kusara wali una mkose watu Ndazeka chali kaliako wingo mubiri Nanga manawe weta gesara fande Atikure wa mwanaiza Kanjikuwe soka huo mwana Mwikuru benera kulesa mkiambizi mwana Oina manyi mwana Ukumanya kutiaja jagodi Nemuchati sirinya ate muru Na yemanyi kuosinga lari Gonde sembara Nebatano bange Yahamo gobarese Atera boke lutuzaru Omweze kwa katandika Kaja kublema ulu wangu mwana Kaja kublema mwoyo kama nawe Jikuba jida utano Nachi Umai mwana mada nyingira walieri Zaba hada nyingira walieri Chani nasara pana jaja kodi Yekwe Nemugamba hizi tano Nangamba ukiria Agendo tano Nemubuzola basi Mwenye nyingi Mai mwadechi asenze kunyimanga kuwa mu Ate kule mwai nechi mkuba siwa chiri Ulia kuba bakaze Ulia kuba mochi Ulia iwayo Ulia kwa chaize
kati n'omubanda naye era basikamu n'agamba nja bafunga mwana alaali kyakabinyoke wanjitano alaali kasima wali wonna soko jukpa tujinyumirwemu oyagala kunyo kyova nkokonyi kati njokya walali tugenda kwerigattano njokya walayi toba kunjokya manene nakulagako amazina awo kakase mwayi mwana olaba naye kati mweyongereyo mwana tewanyweredde gombolola tokyankalanga kiba kiri yeyongereyo alabi mwana amma webalaga sebwato baye bakyava ku mwajako mwana kati njaga tugendeko muno mutano mwana ebinyanya njakugwira nze ndi mubanda 5 njakugwira 5 mbikunakulako security mwana mumuje wano bajja mutwala katwaga atandika ndongo yaffe soko mujewo mwana ate amaje mwana mwebala amaje tegakyankalanya 5 Avewo! Muzikira osagala security bomba mutwala. Umuje wawo. Amaje sebo tegeza umutwale. Tomutwala buwini mumuje wawo. Mumuze bali. Totuchangala nyamwana. No security yaffe. Teri ko baba. Temumukwata badi naye mumuje wawo. Usema amaje gawamaje. Bamulobe mpola. Bamulobe mpola. Amaje gabantu gaffe. Mumulobe mpola. Nebine nalizo mutabisigaza mullo. Njagala bisigaza mwana. Ayiza kati obatano iza mwana. Omulyaka wanyawo ize habeleyo. Nachi! Kokoni! Wagwan kokoni! Hikira mababo! Kokoni! Yangu tugande mojinyane! Kokoni mwana wa mama wewe! Today.
Adewo. Oh, when you can't know, come on, Twala. Tipu Westi abukede nachi. Byonna bituluwamu nachi. Omubuuza amaki. Amaki. Ntegola banenya mulema kati. Alali. Alika mpogodde. Kyogera kinywa kaidia. Ntobya n'okutoba. Obadde nga simentaana. Nva ku mutima. Kakati obanga otobya ozaako ki? Olaba. Obwega kalina byekogeranya mpuliranga kali mu Japan. Nga kagamba katya? Ayi maawe. Ng'olwo okoze eki? Tendo bwedda ntwala otwaze nga wewe naye omuduyi wuuyo. Kati akayimayo bakatukaale. Kati kalina tekalina mbe sitegedde. Kibadde kitya? Luhanga wange olwo kabadde kayita Katonda. Kabadde kayita Katonda mu lulimi lweno. nze mbadde naye yali agerageza. Kabadde kayita Katonda lwanga yange ekyotosa okuba omushaija galanga tekamuwasha. Omubuuza bagati bakufinishing line kagere katya. Kati mbadde nkatwala ttaano. Kaweereza ziri zisaka mazuki. Zima mweno. Zimanga mazuki. Ezo. Kayina kyakwogedde ttaano. Kitya? Linako mwana afande huyo peleka roka kutomtoa kesi kabisa. Hakuna mtu kufanya kuja hapa. Watu sisi tunaongea huo na zungazunga na sisi hatatu. Kimani na sexe ya kwa weka wewe roka utamtoa kesho. Endelea na kazi. Kibande kitya. Afumbira kusawa. Jangu batutemere ttaano. Halali. Yabamaza. Yabamaza. Yabamukaka. Abamukaka. Kano sire. Ninda ko. Teka yango masabire kanu. Teka yango masoke mukoka musabire. Omukaka kano sire. Musabire batano. Dono. Kati teka yango rasta. Sokote yango mazigo mwana. Sokote yango. Kano sire. Soko jemwana hano zile tunako teka yangu maso soko cheka siwani minati kuna mzee kusanga kano zile wengine sasa kwenda singa wengine kano zile matu mbagala kijana koko dina area today bado nitaka mpuna kitaimo zimane zinazika kumba na nani kama sina tuna kayagaleka tingala linachi iwa wala kama kanezile Uganda haja maana mwanambe kwa mkono galo bala sport alali saja ina banja ayokeza mutano wabo alali sema kiri batano chakabi ubabira wa ndio
ngenda munonyereza Kanozire mwana ne polisi temutwala temusobola otuddewa Samuel afande afande wacha tujako Kanozire wacha tuwaseme Johnny ambie afande Kanozire anakaa sehemu gani kwanza kutoka hapa kwanza nakwambia kweli kutoka hapa afande mimi nataka tuongee pamoja Kanozire anakaa sehemu gani kwanza Mlinge bina. Habari. Tulikusoza abantu atano kyako somo Sudani ate yajaki. Muterera kubanga soba ligenda kwata fire nachi. Kasotu laba ngomanya kye kiri tukutera ki? Kanozire kyatukoze. Na kiraba ko. Zempiri anza nani ensiko zinkubagana. Kanozire Uganda. Bwana alo bachara sokukwanya ko mukazi namutwala. Uli erinya Kanozire. Muyaye Kanozire poko joyi. Kati byalunga bikora. Alali. Tegeza neno wakola. Kitufu nnyo. Njagala tumira ku bakyala abanyankole nga banywa amata nga n'okutambula ng'ente. Gwogambye? Mwebali? Kati yawulidde ekivulu kya poko mbwenu wagira baliyo za poko. Owange! Nambe netumira omukyala ng'olina olubuto manya omukyala ng'alina olubuto tasobola kweringiza. Buli we yeringiza ng'emaali yeeyongera kuko erimabe gekukunadde eringa kabema I love you. Teri mukazi asobola kunaaba n'owulira ng'anaabye.